Üstlerden fazla alma Merto. Yok fazla almıyorum. Okula gidecek ya çocuk. Aynen. Birisini almışlar ya, birisini de alayım mı şöyle biraz? Yok olmaz. Almayayım mı? Tamam. Şuradan biraz alalım. Aynen. Aynen. Borcunuz 5000. Bıyıklardan biraz kısaltalım. Bıyıklarını elleme çocuğun. Rahatsız oluyor sonra bak. Evet, saatler olsun. Beyefendi, başka bir şey yok değil mi? Sakalları sonra alırız. Çok güzel ya.